Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Especially e video Arkanor mazé ze Mog bagi ókkol asé, cúde tarálla buli hoóir. Mog bagi ehón buzí faijjé dé Bangladecór bordarottún kessú ARA r fuaindóre lorai faijjé buli hoóir. Ehón Mog bagi buzé dé fura Rohingya Mog bagiré dhorai giyé goi. Yián ekkán mone goijjós niki? Noó. Tottún buzá búl or fán lage dé, tottún dema tor thaim bari giyé goi dé, tui buzí no faros dé. Ehón musolmanottún ziyán niki ehón, samottú Romzan mac loi thaim asé, yián mazé jihad no goré musolman ókkole. Ar ítara no faros dóile honó zar zaga mazé tete asé, héçe zodi zaine tui hamla goijjós dóile tore héte zuab dibo de. Tore especially gorí zaine agor nan tuai tuai ehón no maribo. Tore maribar hodún thaim asé. Mumor ruza Romzan mac ibá fura zaigói. Romzan mac furanor fore tor kéla Arkanor mazé solibo. Zin niki Rohingyar nojuwan fuain ókkol rifujir kempot asó. Fottí zonoré message yián diya zadde, zará niki muntu Romzan mac óiye, Romzan macoré Romzan macor moton gorí kodor goríba. Romzan macoré kodor gorónor fore fottí ekzone Romzanor fore Arkanolla toiyari loiba. Noóile tuñí ziyán ehón sinta báfana gorí boi táikko, Bangladecór mazé rifujir kempot gulami zindigiré azazi zindigi buli hoó, azazi zindigi buli hoó, tuñí ki gorí táikko? Tuáñr dilor mazé ziyán laikkó, yián tuáñlla bóli impossible, yián óilde añárar gulami zindigi. Gulami zindigi honódin zindigi noó. Zindigi hoóde uán freedom gorí zene solit fare de, yián óilde zindigi. Tuáñr azazi zindigi faa foribó dóile tottún hámaká jihad gorí ene tuáñr dec luwa foribó. Zodi cíyan endilla honókiye noó de, zodi cíyan rifujir kempor mazé fottí góror sale sale ói noibó. Tuáñrar hañsé yián añár message, zará niki Rohingyar activist ókkol asó, kempor mazé dec bidecor gunore añí honó leader buli hoi mone nogorí. Onorár hañsé arekkán request, onoráttun zedún member ókkol asé, fottí onorár member ókkol asé, onorár fottí uggúa memberoré hoiyó, fottí uggúa memberoré hoóiba asé, zaigíni cínoré elan gorí do. Elan gorónor fore zodi cín noó, tuñí fottí uggúa Rohingyar hoiccá fuain hátiyar dóri fare de héndilla leader fuain loiyóne tuñí uggúa mocuwara goró, meeting goró. Ziín niki ehón tuñí mastor sáb, moloi sáb loi fottí zaga zaga meeting goró de dehá zar. Meeting inore bad diba asé, tuñí Rohingya nojuwan fuain loi uggúa meeting goró. Meeting goríba, cítar aró tuñí ziníc iín fúnai do. Zodi cín yar foreyó noó de, zodi cín ói, hámaká Rohingyar fottí góror sale sale óin dóra diba asé, zen Arkanottún añáráre lorai diyé, e dec yíanottún añára lorai de fán añára gorí felaiyum. Noó de ar hotó bosór gulami zindigi añára goríyum. Añára gulami zindigi ar goríbolla nosai. Eddin óile azadi zindigi gorí ene duniya yíanottu zaibolla sai. Toi mor báiyain, video lamba ói zargói, video ibá céc goijjum. Onora zeddúr faro héddúr e video ibá share gorí ene, zodi cín tuñí Facebook ottu saiyó dóile page ore follow gorí rakó. Zodi cín tuñí YouTube ottu saiyó dóile hámaká tuáñr hañsé tuñí YouTube channel ibá subscribe gorí rakó, endilla video tuñí aró faiba.